Piripiri tēnei mihi atu. Ana ko tāku i tēnei rā, atu i te teka karaka ki te paupatana o te rā, e kōrero ahau mō te ao tōranapū, ko te ino o te wā paho ko te whare mīere, kei te whai ahau i ngā āhuarana o te tōranapū nahinara, i ngā mea e hāngai hokai rānei ana ki te tōranapū rēpa. Mea ētahi mea mō Ngāi Kākāriki. E kōrero hoki ahau mō Mana me te Tōrangapū Māori, e tae hoki rā ki ki wētahi kōrero mō Winitana, mō Winston Peters. Ko wēnei ētahi o ngā kōrero e meatia nei nā e au i tēnei rā. He tirohanga whānui, nā te mea ko tēnei te tīmatahana o te tau. Ana ko tētahi anō nā mea he tau nui i te ao tōranapū, he aha ai, ko tēnei te tau pōti, ko tēnei tētahi mea nunui hai te Noema o tēnei tau, e haramai nā mea o te mārea ki te hakatakoto pōti, nā reira e tika ana mā tātou e āta whakaaro mō tēnei ao, te ao tōranapū i tēnei wā. Ana ko Pirikiri tēnei mihi atu, ana ko te wawata kia pai ai koutou i ō koutou anō nā kaina, i wā koutou anō nā wāhi mahi hoki. Ana reira, tēnā koutou.